Vrana i vrč. Stalo se je u jako vrućem letu, da su se isušili zviranjki i potoki. Jedna žejna vrana je cijeli dan bludila i iskala vodu. Pod večer je sa utrudjena našla kod jednoga stana vrč s vodom. Puna veselja je odletila k vrču i kanila piti. Ali vrč je bil samo na pol pun i zato je vrana zaman natjezala svoj vrat. Nije kljunom mogla dostignuti vodu. Nemirno je prhtala oko vrča. Pokusila ga je zrušiti, ali vrč je bil pretježak. Kad je vrana konačno za vrč sjela, zagledala je na strani kupčac kamenčićev. Vrana je jednoga za drugim išćukala svojim kljunom i hitila u vrč. Tako dugo, dok je voda zlizla do ruba. Tako si je mogla konačno ugasiti žaju i je veselo odletila.